Yusan nggih. Nggih, Yusan yang udang tahun bu umure. Dase tiban nggih. Lanjut. Rolas tiban. Nggih, tepuk tangan teman nggih. Nggih. Makin lanjut. Rolas. Nggih, tepuk tangan. Nggih. Lanjut. Kerasan ya, swastiastu. Kerasan ya. Mas Tandika sudah ada nih. Aduh, apin. Nih, sudah ada nih. Swastiastu, Mas Tandika sudah ada nih, orang ada nih. Ayo nih, swastiastu. Nih, Yusan yang dan setidak. Nih. Yusan ya. Kita nonton tangan lanjut. Ciri-ciri belajar menyimak ke yen ciri-ciri sampun mirengang satu napi isin satuane nggih. Nike ane kaping 3 pahan sane kaping 3. Nah, napi isin satuane. Nah, kalian ciri-ciri mirengang satu ada tawang satuane. Dan kalian ciri-ciri mirangan satu iblok. Yap aja. Bang kalian ciri-ciri mirangan. Ya, nih. Ada nih bisa tulis makin. Kengken kayak aksara H. Ayo, silakan. H. Pertama. Saya tulis. Aksara H. Nih. Ayo, nyane bisa. Nah, dereng ten nih, dereng ten belajar aksara Bali nih. Nah, ada yang bisa nih, tidak bisa dia.